Om Swastiastu. Nggih. Rahajeng semeng. Sisya sareng sami. Story nggih. Rahina sane mangkin hari Rebo puniki dadosne pulih pelajaran bahasa Inggris nggih. Nah, saking mawon Ibu tukar harusnya kan benjang pulih bahasa Bali. Ibu tukar santukan benjang Ibu wenten halangan ke ngajak anak imunisasi. Dadosne Ibu tukar ke hari mangkin nggih. Dadosne menawi wau nyiapin buku bahasa Inggris utawi catatan mungkin tukar nggih. Tukar buka yang lah buku LKS bahasa Bali utawi buku paket bahasa Bali utawi catatan dados nika buka nggih buku bahasa Inggris nika kisedang dumun nggih benyang nika pulih. Nggih, sedurung lantur ke pelajahan. Punapi gatra dumun? Becik nggih, dumugi sami tata becik kena rahayu. Nggih, tetap jaga kesehatan. Ampunan kija-kija. Nggih, sekadi gendingannya dek ulik. Nggih. Nah, minggu sebelumnya nika di pertemuan kedua kita sudah membahas mengenai nindik kruna wilangan. Nggih. Nah, niki kruna lanjut manten. Niki kan sampun nggih. Langsung manten tegas kruna. Minggu lalu sampun. Langsung ke pah-pahannya nih manten nggih. Enten sane kari ingat. Aku dah wenten pah-pahan kruna wilangan. Enten sane kari ingat. Ari Anggreni. Nggih, silakan di-unmute. Aku dah wenten 6. 6 inggih patut pah-pahan kruna wilangan utawi pembagian kruna wilangan nika wenten 6. Luere nah nika saneka pertama kruna wilangan ketekan, kruna wilangan gebogan, kaping 3 kruna wilangan pahan, sane kaping 4 kruna wilangan ten janten, sane kaping 5 kruna wilangan pante wilangan, miwah sane kaping 6 kruna wilangan pepasten wilangan. Nah, nika pembagian utawi pah-pahan kruna wilangan. Nah, sane mangkin kita bahas satu persatu nggih. Yang pertama, saneka pertama inggih punika kruna wilangan ketekan. Nggih. Menawi pun nanin mireng kruna ketekan. Nggih. Meketekan. Ada berhitung nggih. Yen orena ning indayang ketek. Udah liun biu pasti kita mulai dengan 1, 2, 3, 4, 5. Nah, nika contoh kruna wilangan ketekan. Nggih, 1, 2, 3, 4 miwah selanturnya nih. Utawi mungkin jarang utawi arang sane meketekan ngangen 1, 2, 3. Nah, mungkin diganti ning ketek ning kuda liun biu 1, 2 nggih kinten. 1, 2, 3 patah nika nggih. Nah, nika kruna wilangan ketekan. Menawi tan mewah nggih, tidak sulit. Sane kaping kalih kruna wilangan gebogan. Kruna wilangan gebogan. Nah, niki yang
disebut dengan sekali ucap megebogan gitu nih. Contohnya utawi upami nah wenten sasur. Nanen mirang kruna sasur. Nah, sasur nika 35. Slai 25. Setiman. Setiman nika kuda Cipta Dewi. Setiman nika kuda Cipta Dewi. Kuda nika setiman? Setiman nikah 45.000, Bu. Hah? Bukan. 45.000. 45. Maaf, 45. Boya 45.000, nggih, tapi 45. Ika madan kruna wilangan gebogan. Akeh malih sanetiosan iki ring masyarakat pasti akan sering ningeha kruna wilangan gebogan iki. Upamine yening wenten napi wastane ngayah di Banjar nika nggih. Yeni ngayah kan akehan ngajak anak sane sampun kelihan utawi lingsir nggih. Saya nampun ngangen kruna wilangan gebogan iki. Misalnya raga bajang, orena ngayah jak memek. Nah, jadi orena misalkan pas ngayah nika orena pesu melinapi. Nah, beli biu gitu misalkan. Deh, beli biu sekat. Masing raga ben mebading metakon. Me sekat nika kuda. Ada sing nawang sekat lagi. Krisna J. Sira niki Krisna J. Nggih, senyumnya manis sekali. Bu. Krisna, udah nikah sekat? Sekat 50. Nggih, sekat nikah 50. Kantun lean iki Krisna nggih. Krisna kelas. Krisna kelas kuda niki? 12 AP2, Bu. 12 AP2 nggih. Oh, durung nani Ibu ngajar di AP2. Tahun lalu Ibu ngajar di AP1. Nggih. Ya, Bu. Nah, nika kruna wilangan gebogan nggih. Nah, malih jebos malih lanturang ini tanya jawab kruna wilangan gebogan lan selanturnya nih. Mangkin lanturang sani kaping 3 kruna wilangan pahan nggih. Jadi kruna wilangan pahan nika kruna wilangan yang kata bilangan yang dibagi-bagi jumlahnya. Kalau di matematika wenten bilangan pecahan ada puluhan, ribuan, ratusan, jutaan. Itu yang di bahasa Indonesia di matematika. Nah, yang di bahasa Bali yang termasuk kruna wilangan pahan punika. Nah, wenten apah empatan utawi seperapat. Ini yang agak mungkin sering mengenal dengan kruna seprapat, atenge utawi setengah, apah teluan utawi sepertiga. Nike, madan kruna wilangan pahan. Seprapat, sepertiga, atenge. Mungkin awin akilo. Kruna wilangan pahan nike nggih. Nah, mangkin lanturang sane kaping 4 kruna wilangan ten janten nggih. Kruna wilangan ten janten nike artine kruna wilangan sane ten pasti nggih. Ten pasti jumlahna nika ten pasti. Upami wenten abede, aomeh, liu, iwasane lianan. Nah, abede. Misalnya ibu ngorang abede, tapi kalau menurut kalian abede nika beda nanti. Misalnya ibu ngorang ben aomeh, aomeh menurut ibu nika beda dengan aomeh yang menurut kalian nanti. Atau
Halo nggih, orang gemel. Niki gemel ibu gemelan alit-alit itu pasti tios malih. Nah nika madan ten pasti jumlahnya. Tapi malih yang orang nak cenik gemelan 5 anak cenik kan beda aja gemelan 5 anak kelih. Nah nika ten pasti jumlah. Apego. Nah pego neken. Pego nika liu jenis nih. Pego cenik ada, pego nyalahan utawi tan gede tan cenik ada, pego gede ada. Mani orena. Ngai lawat apego. Apego tuh mungkin kan. Ada pego cenik, ada pego gede. Nika tan pasti nggih. Tan pasti jumlahnya. Nika madan kruna wilangan tan janten. Lanturang sane kaping 5 kruna wilangan pante wilangan. Contohnya maaf, tadi Ibu salah menyebutkan di nomor 4. Nggih, maaf Mika salah di nomor 4. Yang Ibu bilang ada bilangan pecahan satuan, puluhan. Nika wenten ring kruna wilangan pantau wilangan. Yang tadi salah nih. Yang nomor 4 Ibu bilang. Nomor 4 apa nomor 3 nika Ibu bilang tadi nih. Sinampura. Nah, niki contoh kruna wilangan pantau wilangan nika wenten ekan nika satuan. Dasan nika puluhan. Tusan nika ratusan. Wenten jutaan bahasa Baline. Nggih. Nika madan kruna wilangan panteu wilangan. Ning tukar je pesa ban pes siu-siuan. Satu-satusan. Seket-seketan. Miwah sane tiosan nggih. Nah malisiki sane kaping 6 kruna wilangan pepasten. Contohnya akit, aukut, apasang. Nah, kruna wilangan pepasten puniki artine kruna wilangan sane jumlahne pasti. Adasnya kebalikan dari nomor 4 sane wau. Ya nomor 4 nika ten janten, ten pasti jumlah liun mungkin nggih. Ya nomor 6 kruna wilangan pepasten artinya niki ampun pasti jumlah nggih. Akit. Ane kan madan ngorang akit. Saya ningah kruna akit. Pernah? Nah. Ari anggreni. Nah, ini kan mungkin madan akit. Akit biasanya nika sampi akit. Ini kan madan sampi akit. Kalih. Ini A2 utawi akalih luh muani. Jadi sampi dari orang akit. Kedes masih dari orang akit. Nggih gitu. Artinya apasang luh muani. Nggih. Jadi kan itu pasti nggih. Ari anggreni kelas berapa nggih? Oh, maaf. Ari anggreni kelas berapa nggih? 11 sampai 11, Bu. Berarti Ibu udah ada soal ini nggih. Nggih. Nika akit kemudian wenten aukut. Aukut pasti ampun sami uninge. Niki Mary sareng Eri wenten metaken nggih. Mary sareng Eri. Nggih. Bu, Wenten metaken nggih. nggih. Wau nika kan wenten kruna
kruna wilangan pantau wilangan nggih, Bu. Nggih. Nggih, Ibu kan wau nyebutan wenten satuan, puluhan, jutaan. Kalau miliaran nika wenten Bu nggih? Miliaran termasuk nike ring kruna wilangan pante wilangan. Nah, saking mawon yen nerah basa Bali ne miliaran agak kewah nike nggih. Tentayan binga Ibu ngorang miliaran contohnya. Bahasa Indonesia kan sekarang nike nggih. Palingan sering nike kan satusan, siuan, daso-dasoan, miliaran dadi tapi jarang nggih. Jadi kruna wilangan miliaran ke termasuk di kruna wilangan pante wilangan. Nggih. Mary sareng Eri kelas udah niki. Mary dan Eri kelas 9. AP 9. Nggih. Ini niki sambil Ibu mengenal wajah-wajah murid kelas 12 nih yang nenten sana Ibu uningin muka-mukanya niki nggih. Nah lanturan aukod wau nggih, yen aukod menawi ampun sami uning nggih. Aukod nika abesik. Kemudian wenten apasang. Apasang nika sekadi wau dua, jadi ada muani, ada lu. Nggih. Nah nika pah-pahan kruna wilangan. Nggih. Jadi wenten 6 sekadi wau wenten kruna wilangan ketekan, kruna wilangan gebogan, kruna wilangan pahan, kruna wilangan pante wilangan, kruna wilangan ten janten, miwah kruna wilangan pepasten. Ika indah yang pelajahin malih di jero. Nah, makin lantura indik kruna pola. Nggih. Nah, lanjut. Kruna pola. Nanin mirang kruna pola. Nah, sedurung Ibu sane nyelasang utawi menjelaskan indik tegas kruna pola punika menawi wenten sane sampun uning indik napi nika kruna pola. Inggih mewali malih niki Mary dan Eri. Yang dija niki Mary sarang Eri. Bilang. Nggih, Kadek Sri. Kadek Sri. Nggih, Bu. Pun, Bu. Nggih, sampun. Kruna pola inggih punika kruna lingga sane polih anuswara nya, ma, na, nga. Nggih, patut. Nggih. Sira wasan Kadek Sri sira niki? Sri Trisnayuni. Sri Trisnayuni. Kelas udah niki? 12 sampai 9. 9. Nggih, Kadek Sri Trisnayuni. Nggih, sampun patut. Jadi kruna polah punika kruna lingga sane polih anuswara nya, en, miwah eng. Nggih. Nika madan kruna polah. Nggih. Kruna lingga sane polih anuswara. Ane madan anuswara punika nya, en, lan eng. Iki menawi ring kelas 1. Pasti sudah pernah diajarkan iki. Nah, mungkin ini kan madan contoh kruna polah. Okay. Jadi kruna polah punika wenten 11. Nah, jadi huruf-huruf utawi aksara sane presida ke anuswaraya. Ke anuswaraya. Nika wenten 11 liun nggih. Nah, niki ada lebih jelasnya. Saneka pertama anuswara nye.
Presiden ngobah aksara ce, je, lan, es. Nah, bagaimana nih Kak? Mungkin ada yang bingung. Upami huruf krunelingga sane kekawite nantuk aksara ca. Wenten kruna cacat. Kan diawali oleh huruf C, nggih, cacat. Boleh anu suara nye dadi nyacat, nggih. Paham nih Kak nggih? Contoh lainnya cetek. Boleh anu suara nye dadi nyetik. Nah, nika ca-nya berubah menjadi nye. Nika maksudnya kruna polah nggih. Kruna lingga sane boleh anu suara. Nah, lanturang dumun malih. Mangken kruna lingga sane boleh aksara J utawi je nggih. Upami jarang. Jarang boleh anu suaranya dadi nyarang. Jarang kuning jarang ya, menjarah. Malih siki jagur. Boleh anu suaranya dadi nyagur. Nika aksara je, mungkin aksara S. Runalinga sane boleh huruf S ring arep nyane upamine sampat. Boleh anu suaranya dadi nyampat. Nah, malih siki sabat. Boleh anu suaranya dadi nyabat. Nggih. Paham nih Kak? Nah, witen mewah pisan nggih indik kruna pola niki. Nah, mungkin coba ngai contoh mungkin kruna linga sane boleh anu suaranya. Nggih. Contoh dulu Ibu pilih-pilih. Nah, niki mores. Aneka niki mores. Menghilang mores. Halo mores. Ring dija niki mores. Niki tidak kelihatan mukanya niki. Niki yang kelihatan dulu. Amelia. Amelia. Yang semang. Nggih. Amelia. Ring dija niki. Amelia. Ampun, Bu. Sampun? Ya, napi contoh kruna lingga sane boleh anu suaranya. Contohnya nika colek dados nyolek. Nggih. Colek dadi nyolek. Apa kuda niki? Amelia. Kelas nika, Bu. Apa 11? Nggih, berarti murid Ibu talah nggih. Nggih, sampun patut colek dadi nyolek. Nah niki nyoman murni. Nyoman murni. Nyoman murni. Nyoman murni. Boleh kalih nika, Bu. Ya. Titiang boleh kalih nika. Nggih, napi mantan. Saring dados nyaring, sareng cukur dados nyukur. Cukur. Sira niki murni nggih, nyoman murni. Muni, Bu. Oh, muni. Nih. Nggih, muni kelas berapa? Kuda niki api kuda. Kelas 12 AP8 nomor absen 16, Bu. Absen 16 nggih. Sane wau contohnya napi wawanin malih. Saring dados nyaring, sareng cukur dados nyukur. Taring. Nih, saring.
Oh, saring. Nggih, patut. Saring oleh anu suaranya dadi Dados nyaring. Sampun kenten cukur dados nyukur. Malih pisan niki sira kayun. Siapa yang bisa? Mahdibil. Sane muani-muani niki niki. Ini baik yang angkat tangan manten niki Bella. Bella? Rahajang Ibu. Nggih, rahajeng semeng Bella. Nggih. Ape kuda dumun? Tiang HP 9, Bu. Ape 9. Nggih. Nomor kuda nah pangaluh kan niki. Bella nomor kuda Bella. 8, Bu. Nomor 8. Nggih. Nggih. Contohnya napi? Niki kruna salu poleh anu suaranya dados nyalu. Nggih. Lan kruna siram poleh anu suaranya dados nyiram. Inggih, patut. Nggih. Siram oleh anu suaranya dados nyiram. Saluk oleh anu suaranya dados nyaluk. Nggih. Nah nika inde kruna lingga sane poleh anu suaranya. Lajahe nika malih, nah lanturang dumun sane kaping kalih napi iki. Nggak mau berubah niki. Sinampura wenten masalah niki PowerPoint-nya tidak bisa berubah. Jantos dumun nggih. Ini lanturang sane kaping kalih kruna lingga sane poleh anu suara em. Anu suara em niki pantah presida ngobah aksara P, B, lan W. Upami paku. Oleh anu suara em dados maku. Pegat. Oleh anu suara em dadi megat. Beli. Oleh anu suara em dadi meli. Oh niki malih anu suara P kruna lingga sane kekawitan oleh huruf P. Petek dadi metek. Wetu dadi metu. Wales dadi males. Nah, males deriki boya males tidak rajin nggih. Oke, mohon males membalas. Nah, jadosne anu suara em nika wantah ngidang ngobah aksara sane kekawitin kruna lingga sane kekawitin oleh aksara P, B, lan
we. Nah, mungkin indayang ngararah contoh kruna lingga sane tiosan. Mewali niki sira niki mali. Trisnawati. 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 Ibu. Nggih, Trisnawati, contoh kruna lingga sane poleh anuswara Anuswara contohnya ne pak-pak dados mak-pak. Nggih, pak-pak dadi mak-pak. Malih siki. Balik dados mebalik. Boyo mau balik. Balik dadi malik. Balikan. Balikan awake. Malikan dadi. Atau balik niki dalam artian memutar. Nggih. Nggih, patut. Trisnawati, AP1 nggih. AP6. Oh, AP6, ampura. Ibu ingat Ibu, di AP1 wenten Madan Trisnawati. Oh nggih, AP6 nggih. Sane tiosan malih. Niki cewek-cewek mantan sami nggih, ane lanang aja niki. Nggih, sane wenten mantan niki. Cipta Dewi. Ya, Bu. Cipta Dewi kelas kuda niki. Anuswara mah nggih punika payas dados Wani malih pisan. baju dadosne mah baju. Baju dadi Ampun, Ibu. baju. Dadosne mah baju. Baju dadosne me baju. Kenten? Mah baju. Iwang nike. Nggih, Nggih. campura iwang. Sarang payas dados mah payas. Nggih, jantos men. Cipta Dewi kelas kuda niki. Kelas 12 AP6. AP6. Baik, nggih. Puniki nggih Cipta Dewi nika wenten keiwangan kini. Sane wau payas nggih. Payas poleh anuswara ten dados me payas. Iwang nika. Yen payas dados me payas nika nenten poleh anuswara. Sakemawon poleh pengater ma. Bedakan nggih pengater ma dengan anuswara Payas yen poleh anuswara dadosne mayas. Misalkan nih payasin dadosne mayasin. Tan mau payas iwang nika tan poleh anuswara nika yen mau payas nika tan kruna pola sakemawon kruna tiron dados nggih. Sampun kenten baju. Sane wau baju dados mebaju. Patah nika talar iwang salah. Baju yen poleh anuswara dadosne maju. Nah, iwang nika tan idang niki baju niki dadosan kruna pola. Nggih, iwang nika tan mebaju. Mebaju nika dadosne kruna tiron. Paham Cipta Dewi? Cipta Dewi? Cipta Dewi? Paham, Ibu. Paham nggih? Dadosne jangan Paham, salah. Ibu. Suksema. Nggih, anuswara Nggih. dan pengater ma nika tios nggih. Nah, malih siki sedurung Ibu akhiri santukan galah niki ampun kelas malih siki Loli. Loli Prasetya. Loli. Ibu. Nggih, kelas kuda Loli. Yang Loli Prasintia kelas AP10. AP10. Nggih contohnya.
Tapi contohnya? Loli? Contohnya nika kruna lingga buka dados muka, kruna lingga pula dados mula. Buka dadi muka, pula dadi mula. Mula. Nggih, patut Loli. Nggih. Inggih sampun patut nika kruna buka boleh anuswara dadi muka. Kruna pula boleh anuswara dados mula. Nah, santukan niki galah sampun lewat niki. Dari harusnya jam 11.10 niki ampun lewat 10 menit, 12 menit mati malih. Nah, untuk galasannya mangkin nekad Riki Dumun, nekad di aksa anuswara nggih. Kita ketemu, kita lanjutkan lagi di pertemuan selanjutnya. Elingan indi tugas sane wenten ring e-learning. Asane nika ampun telas batas waktu nih. Silakan dikerjakan. Semoga semua sudah mengerjakan ya, jadi bisa Ibu periksa. Ngesuk semua untuk galasannya mangkin, puputa untuk para mesanti. Om Santi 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 Om.